Bantase hlalani phantsi ke sanhlalani phantsi yowethu ii-commissioners notata uMadlanga banaxesha laloo nto. Yeyi abanaxesha laloo nto bantase bazokukhweshina sowuphuma oophayiphi ngomlomo kusithiwa udutyulwe kube kusithiwa i-decision oyenze apha uyenze ungadutyulwanga, therefore laa decision mntase siseza kuholder to laa decision uyenzileyo ungadutyulwanga. Bantase into eyenzekayo ne uGeneral Khan on Sunday, which is the same day adutyulwa ngayo, uye wasubmitha ile ntoza yakhe i-application into yobana no yena ufuna i-evidence yabo iviwe in camera, meaning that akafuna uvela apha kuthi. So into ayenzileyo ke ngoku kule application yakhe ubeke i-heading yabo. Kwezi heading watsho into yokubana no ezinye ezi akafuna uzithetha phambi kwethu because zile ntoza zicompromise i-crime i-intelligence and what not yabo. Ungayithetha yaninzi wathi abantu abanintsi bazawubaswa wara yaqonda kukho i-risk enintsi ekhoyo phaa, yaqonda. Fine. So the only thing he was willing into yokubana athethe ngayo in public with us ila Ayrton bust ne apho kaloku he was deemed a hero. Andithi wafika sekulayishiwe eza drugs phaa wabamba oonku and everybody else. So ke ngoku he was deemed a hero in that situation. Ungulo kaloku waya into lento i-disciplinary where uGeneral Mkhwanazi was the chairperson, and then uGeneral Mkhwanazi was like, ayibo, uKhan must save the day here. What do you guys mean into yokubana uKhan kwathini nimnikeza izityholo nimnika zona, but uKhan nguye that actually saved the day. So uKhan ke wafumana loo ruling kula disciplinary yalaa nto. Fine chomi. So ke ngoku bantase kule nto kaKhan uthi he's only willing to speak about that and nothing else, everything else is going to be in camera. So ke ngoku ii-commissioners zithi mntase ayihambi njalo. Xa wenza i-in camera application kufuneka usixelele exactly into yokubana uzawuthetha ngantoni and le nto uzawuthetha ngayo why ufuna into yokubana singakuvezi, because apha siveza wonke umntu unless wena uzawuza nento that is going to blow our minds. Like laa nto eyenziwa nguMatipha wa-expose uJulius Mkhwanazi apha sijongile, yaqonda. Wathatha loo nto utata uMadlanga ndithi hayi ke kwathathwa kubekwana kwathiwa yeyi lo mntu umise ngento yobana no uGeneral Khan akakho rayithi, oophayiphi baphume ngomlomo. Kwathiwa yefondini noba oophayiphi bangaphuma ngomlomo into esiyithethayo inye into yobana ngelaa xesha ibisenziwa le application oophayiphi bebengekho kwa ubakho, amathumbu ebesesuswini. So awuzukwazi ngoku uzosixelela loo nto. Nonke benisoba ngelaa xesha benisenza le nto andithi. So ke ngoku xa niyenzile le nto stand on it. And guys, that's one thing I appreciate about uNkwali Nonsense, which is uJulius Mkhwanazi. uJulius Mkhwanazi bantase first of all, he's gonna show up kuMadlanga Commission ngalaa mini kuthiwa ubizwa ngayo. He's gonna show up bantase and uzazithethelela whether uyaxoka or not. Akanamsebenzi naloo nto, uzazithethelela ngalaa ndlela azithethelela ngayo yena uJulius Mkhwanazi, and he's gonna stand on it. Noba ufikile wena usithi hayi ndandihamba naye uMkhwanazi if uthi akakwazi uzawuthi akakwazi, akakhathalele noba une-selfie naye uMkhwanazi uzawustikha kulaa nto yoba ndithe andimazi and andimazi nangoku. And uba one man sozaze nelawyer uzazimela ngenqa elangeni kuthiwe but Nkwali Nonsense nguwe moslo nalo mntu uthi awumazi ipicture yenu le athi ayindile. Kutsho uNkwali Nonsense yaqona akayenzi yena le nto yoba abetshone vela esithini. Siyayazi into yokubana uNkwali Nonsense ngedate abizwe ngayo uzawubizwa ahamba ayotestifya axoke gone kanje qha. And ke ngoku bantase laa mandiya la into endiyibonayo mna bantase, because iqale yanga uDragon Ball Z ungubani Suleiman Karim qale yanguye watshone vele wasezibhedlele yazi i-heart attack kwathini. Ngoku ngulo into endiyibonayo mna bantase into yokubana baza kwenza usection 25th floor. Nasi baza kwenza usection 25th floor because into endiyibonayo bathi boyijonga isituation bajonge iminyaka abazayifeyisa ejele, umntu aqonda uba andizosurvive ejele. Mna ndonke the richest general in the country ejele njalo like ba in disbelief bantase, like ababelieve into yokubana iyenzeka le nto and ke ngoku iyenzeka.
Uyaqonda? And also uGeneral Khan obviously bantase mhlawumbi nyhani ke emehlele into emehleleyo wadutyulwa kuthiwa mos imoto yakhe ayina lentoza mingxunya yeebullets. Uyaqonda? So ke ngoku inoba lo muntu ebemdubula uye wavula bancokola then wamdubula. I don't know what happened there. Mhlawumbi bazasixelela ngenye imini. But bantase into esifuneka siyazisiwe apha ebesazisa yona laa lawyer into yokuba uze nee-pictures uthi into yokuba uGeneral Khan akakwazi uthetha, akakwazi uthini, oophayiphi baphume ngomlomo. Oophayiphi kuGeneral Khan. And ke ngoku bantase kuloo nto ke ngoku zithi evidence leaders bantase kuloo nto bona abanaxesha laloo nto whether oophayiphi baphume ngenqintsi okanye baphume ngomlomo ngoLwesihlanu buzawufundwa ubungqina bakhe whether he is there or not. Andithi kwenjenjalo ngubani kanento ubhururu kaNomkhitsi mani nanku wayezithi ngemali. Nanku mani guys ubhururu kaNomkhitsi womlungu uChicken guys soze ningamazi uChicken. Ke uChicken kaloku ubungqina bakhe wathi uChicken into yokubana akakho right mentally kwathini wathi uTata Madlanga sizawuqhubekeka without Chicken. So lo kuthiwa oophayiphi baphuma ngomlomo zathi evidence leaders noba oophayiphi baphuma ngenqintsi thina siyaqhubekeka. Into ozayifunda wena zii-recommendations that kuthiwa ngalo uLwesihlanu ibekho laa day. Ewe, because ngomso ngunku ngoLwesihlanu phezu kwabo ngoLwesihlanu. Yho, and ke ngoku bantase like kunini ndimlindile mani uKhan, kunini ndimlindile uKhan. Hayi ndi-disappointed and shem ndinewari ke shem uba nyhani edutyulwe because kaloku sana bendicinga mhlawumbi he's pulling emurhotsi. But also uKhan kaloku ngumgubengxa wenonyeni uNomkhitsi. Aba bantu akho nto inoyithemba. So okwangoku bantase ndifila sorry into yokubana hayi shem bamdubule nyhani and mna ndendeza apha ndathi into yokubana naku ndikroka ingathi wenze imurhotsi kwathini. Mhlawumbi ayomrhotsi guys, mhlawumbi udutyulwe nyhani. But into endiyibonayo mna laa mandiya la ngamagwala. Into azawuyenza bantase azawukwenza i-section 25th floor umntu. Yabona? And ke ngoku uMadlanga Commission akukhathaliseki noba wenze i-section 25th floor. Ayikhathaliseki kuMadlanga Commission baza kuphanda ubuze kuViyandri. uViyandri usamentionwa nangoku kulaa nto laMadlanga Commission. Uzawuba khona na kwi-recommendation. Ndandihleki bona nto. Uzawuba khona na kwi-recommendations kuthiwa nokubana the deceased if ebesaphila ngekuthiwe kwathi ndinxelele. But bantase silapho ke kwinto yeMadlanga Commission. uGeneral Khan obviously usesibhedlele kuthiwa akakwazi nothini and ke ngoku silindile into yokubana ngoLwesihlanu i-evidence leaders zilide i-evidence yakhe. Unfortunately he's not going to be there to answer for himself. Unfortunately he's not going to be there to offer clarity. He's not going to be there to be cross-examined. It's just that izawuthathwa istatement sakhe sinjalo sifundwe sinjalo. Then ke ngoku i-commissioners zenze i-recommendations based on what is on the statement, whether it's clear or not to the commissioners. Would you rather go or would you rather nokubana sifundwe ungekho? Yeyipho ikhethayo wena mntase, because at least xa ukhona uyakwazi uziphendulela, especially i-commissioners xa zi-misunderstand something uyakwazi uziphendulela xa ungekho. Yho, hayi sana andiyazi nicinga ntoni nina guys.